Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya becibbar 20 tarík, 3 mac, 2025. Careful channelor torfóttun añí onorar bái SK Ashraful Islam. Mog Bormar dalal boniyóre añáráre nizor woton sáraiyóre zibá uggúa Ruáingar boro terrorist hísabe duniyair mazé foriso accíl, zibá Ataulla, e zalemoré dóronor baade kempór mazé kissú kissú bekuf ókkole ehóno ki gorédde yían onorá ekká gorí fúni soón, ziín Bangladecór mazé ki ki goríbolla hoór, ki ki goríbolla nohoór. Ó zalem ókkol, zano né, tuáñrar uore fas óite las foijjonto Bangladecór procacon óite loiyóre nozor diya mazé accíl de yían. E Ataulla itaré saitó bóli nodóriyo faittó. Lekin Bangladece tuáñra yían ekká gorí sinta gorí soóna, Bangladece cúdu Ruáingaye no, Bangladece tuáñrar uore nozor di raikkíl né noraké? Kiyólla hoitó gile tuáñra ze zatiré nizor woton sáraiyóre, nizor maa boin sáraiyóre, edún manúic kobor sára gorí félaiyó, honókka bíça sára gorí félaiyó. Aró endilla Ruáingar zedún lidar ókkol maijjó, alem ókkol maijjó, am pablik ókkol maijjó, letrinor gañtor mazé diyó de, iínor fottí ekká dokument lonor baade tuáñrar uore Bangladeceyó nozor di raikkíl de yían tuáñra e óile buzó na. Age to no buzó, no buzó, ehón óile buzí faro no soóna. Tuáñra goríbolla ki soódde? Zalemi zeçé eçé nosole. Deikkó, endilla aró dekíba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora anda tanda no goijjó, bái, dua goró. Perecani laibo de hoi fari, onorattú sukar bani aibo de hoi fari. Onorattú no, añárattú beci sukar bani aibo de, añára bordac gorí. Ek hoda ham goró, bái, ki ham gorí. Abu Ammar dóijje de asé, kintu ek din na ek din íba de asé niyoli aibo, dua goró. Ar zodi 10 dinor demand diye bóle, 10 dinor bútore zodi no niyole de óile, 37 jon kemor bútore 2017 mazé zetará faraiyó, itarare hoidde, onora 2017 mazé zedún kem boni giyói, onora beggún ki goró hoile, High Road mazé CIC ofisor gate asé, hoidde gate ín de asé báñgi suri, tora onora geramot góló goi. Geramot góli baade rasta rasta asé onora giya goró, self defense goró, buzó na? Rasta rasta íba loi zoó, íba kibábe niyoli aibo, buzó na? Ar bad baki de asé, 2 lak manúic de asé rastat niyoli zaibo, ar 2 lak de asé furan kempot góló. Góli baade Zadimora Salbagan foijjonto ar Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Arakan Rohingyar Self Defense Army, ARSA-r janab Abu Ammar Jununilla ekkán añárar Rohingyattún andolon gorá zaibo. Goto hailla cukkurbar din zuhuror nomaz fori añárar HW Baluhalittún uggúa andolon gorá zaibo kempottún. Onora fottí uggúa báiyain ze elakattún elakattún 10 zon faro, fañs zon faro, onora andolon gorá buli buzá zar. Incállah onora boicgan fottí guror mazé transfer gorí dibo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tuáñr bái, bái, tuáñr hotá diya. Mui ze hotá hoi. Itara Mogore zendilla gore, endilla gora hori, Bangla in hori, sorkari in hori, buzó na? Mira diya hori. Itara añárar gujja maijjé de, añárattún itarare gujja mari diya hori. Asé de ine, asé de ine o. Nore, nore zero ge gore, zero ge gore, maro, maro lamot. Ere maille dora bode. Mogore dekó na, bak dora man dora itara. Añára musolman de to, añára itara ruzu, itara ora añára to beci to, itara añára gujja mari diye. Dóri dóri murar bútore felo. Iya. Kone 80 jon kala aille óibo, beci dóra no óibo. Buzó na? Kone itarare ere diba lagbo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añár tamam duniyar Rohingya mozlum ókkol? Añí tuáñrare barbar hoilam, Bangladec hoó de yián munafek ar beiman. Yián honó Islamor hákikot torika kissú nái. Buijjó né? Itará beimani gorá zehón cúru goijjé, 13, 14 lak, 15 lak Rohingya asé. 15 lakor mazé añáráre uñde 3, 4 házar, 6 házar aní fuain húdkuci hámlalla kemottu toiyar ór. Bangladec ziín niki ARSAr komandar ókkol asé, iínor hátiyar, bom, beggín Bangladecor kuna agagura, golli gollir mazé foóñsai dór. Mane 100, 200 fuain nizor hóssa loi loiyóre Bangladecor ziín niki siti, dhoóñr dhoóñr siti asé, town asé, Hácco Bazar óite, Teknaf óite, zeto dhoilla town asé, iínot lamai dór. 3000 óite 6000 foijjonto dormiyan fuain ARSAr Te onorá fúni saiyón de voice clip mutabek, iíne zatire hoddúr dóngcor fóñtor mazé loizabólla bóli báfa sínta loiyóre solafira gorér, yían onorá fúni saiyón toó. Ar ziín néki ARSA goré dé manúic ókkol asé, iín óilde zalemer sé zalem, endilla zalemi hotá. Ze sórkare néki tuáñre tákibolla, gúmaibólla zaga diyé, háibolla bát faní diyé, aziya íinor uore tuñí ze Sakmar uggúalla bóliyóre andolon lamibólla bóliyóre báfa sínta goré dé, andolon hoçé goré dé, hálla bóliyóre ki goré dé yían zano né? E sudir begairot ól, e alekinor begairot ól, damíc ól, biyadob ól, ki hoódde, ki goródde? Eé? Tuáñra e foijjonto buzí no faró né? Eto bosór fán ziín néki hás gorí Malaysiattún hodún gadár fuain bolot ól, eéngoríyoré sugór faní zaródde, tor maálla tui haindós né, tor bafolla tui haindós né, tor decólla tui haindós né, uçá sudir gadá. Toh tuáñra zindigi bór thiañ di diyóre aziya 8-9 bosór foijjonto ite Ataullar feçót dé hoñdhil óigiyé deikkó né? Endilla fúla fúla óigiyé dé, Bombay alu gular nán fúli fúli. 10 tala, añctho tala, tin talattú loti, tin talattú zai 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 10 talar uore tuilló diya. 62 thiañ diyó din. Íin loiyóre né zatir fáida goródde, zatir bálai goródde, decór mazé zuddó goródde, eéngorí hañdódde, eéngorí hálla ki goródde. Eé? Boóut bosór foijjonto tarár uore fura zatiye Ruáingaye nozor dila raikké dé, ar Bangladecór sórkareyó, Bangladecór focácon foijjonto ite mardar goijjé dé no né. Te ítare keéngorí sár dibálla tuáñra giya gorór, ítare keéngorí dibo hoódde tuáñrar knowledge or mazé tuáñrattú dhemake dóre, ítare sár dibo de yían. Eé? Fura Ruáingaye saádde ítare fáñci dibálla bóli. Ar fáñci zodi Bangladece di no fare dé óite kile Ruáingar hátor mazé loiyóre Ruáingaye fáñci dibálla ítare saádde yían zano né? Hé sudi zalem ól. Zará néki eçé hodún TikTok miktok or mazé aiyóre galoré siróra, maiyafuaindór nang goríyoré, kussá mazé kissú nái fán gorí sudir begairot ól. ARSA goródde, ki goródde, ki goródde ARSA gorí. Zatire dóngco goijjódde goijjós. Fúni só, tuáñrar gúne ki ki hoódde yían, Bangladecór mazé ki ki goríbolla, ki ki no goríbolla hoódde yían, hotá yían tuáñra hoódde tuáñra mone rakís. Buzí faijjó né? Ar zon zibá bídiyo mazé gal marera, Bangladecór zaga bozaga siti ókkol mazé zaiyóre bum fúçai dibálla. Eén hotá hodún hoité fúrai zagói de, kintu eto sóñçor zinis no, buijjós? Yían tor dikká no, giya tor Mogor dec no yían, mone hoódde eéngottí. Yar baade zaiyóre onorá soón, ar ziín néki kempottún hodún, ziín ARSAr hodún asé, e manúicoré bola zori zoriyóre mosjidor mazé zaiyóre baade fuaindé uçé, ei hezzána mazé Kuran telawot gorédde, ere sura Yasin sura foradde bóli hoi, moloi ókkolóre baade dhoilla bodhoilla dóñk ókkol, hómki ókkol diyóre, bola zori dua goradde, yían onorá bídiyo kilif mutafek fúni soón. Iíne zur goríyoré ki ki goitté saádde yían, kintu goró hoek din cómoi asé de. Zetó din cómoi asé, etó dinor bútore ekebare gorí félo, ekebare tuáñrar nosól foijjonto añárar zatir bútottún añsi zaibou goi, ziín néki ARSA hó hó kes kesór, iínottún maiyafuaindóttun baró nizor zatir muúntu córminda ói uçá no foillé, añáre ettó hoiyó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 20 tarík, 3 mac, 2025. Toi boóut dóronor bídiyo kemfottú, Ataullah hóde ítallai dua gorér, monajat gorédde dahá zar. Iín honó kúciye gorédde noó dua iín. Honíkiya kúciye gorédde noó. Imam ókkolóre guli dóriyóre muúntu ítara saróre átot tíya táki faára de alikinor fuaindé guli dóri átiyar loi. Nogoillé, dua iín nogoillé tuáñrare mari félaiyum, eén hoódde hómki diyóre, tene manúicoré bídiyo iín bola zori gorábar. Toi ítara bicí yían ki gorér? Gorí no faribó, añára no faijjúm, eén hoóilde asé né, ítara dómki diyóre endilla gorí bídiyo iín gorábar. Ar ekkán óilde, Ataullah hóde ítar zun dunniyaré dóri félaiyé, yían bicí kúci óiye manúic, muúntu zaiyóre kemfor mazé, bicí manúic bála ói aái zai fán lager. Kiyólla buli hoilé, ziín tablet, dana, beccá goittó, iín ítara goittó. Íte aní dito, ítar maincé, elekinar maincé besitó. Te iínottú incálla añárattú homi aái zaibo fán lager dóriyóre, te Bangla sorkaroré yián ekkán onurót añára zanaitó sair, ítare zedún manúic mardar gorí félaiyé, mari félaiyé, fuain, gura gura fuain síñor gorí félaiyé, burá mamba síñor gorí félaiyé, báiyain síñor gorí félaiyé, te beggúnoré bisar gán onoráre dibolla sair Bangla sorkaroré. Te ítar bisar gán keén hók bafe gorí aibó, goríbou. Yián añára bicí kúci óiyi taré dóri faijjé de yíanolla buli. Toi kemfor mazé bicí cánti aái zai, cánti ói aái zaibo fán lager, taré dóri félai de yíanolla buli. Bicí manúic ebbar Romzanor age uddú, Baluhálir mazé manúic mari félai de asé. Íte eçé boói táki, Dháhar mazé boói táki, 10 tala bildingor mazé, óre bidiyó híni bana de, Bormar mazé bóle zuddó goré de, mura hoidin laga hon de, update gorí ki ki gorí gorí, bidiyó híni lagai diyé zane, zani yó bicí mone. Eçé íte eçé boói táki, endilla gorí haz gorí bóli hoiyóre maincóre, boóñt di di tará hái félaiye endilla gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.